dir, nou motive. Nou motive. Sa fer. Yo, yo, yo. Bonswar, Nicolas Ragonette. Wey, bonswar, salut. Ki manier? Korek, twa? Korek. Mersi to'nn vini. Wey, salut. Wey, to'nn amenn lapli, twa, twa. Mo'nn amenn lapli ar mwa, mo bien kontan, mo la, pou sa demars la. Wey. Me pou twa, san ki, kouma dir, mo dir twa ou whatever, konsep nimero 1 ki ete? Konsep nimero 1? Wey. Bon, mo pou dir laverite la. Normal, normal. Letan mo'nn trouv sa nimero 1 la, mo'nn gagn li enn deroulman inpe ego trip, kouma dir dan rap, kouma. Apre, letan mo'nn al tcheke vrem, mo'nn al trouve, anfet, li enn valorizasion. Sa ki mo'nn trouve dan sa deroulman la. Parski mo pa kone sa, mo dan fos. Wey, wey, li ena sa, li ena toulede, ofet. Wey, wey, wey. Sa kote, kot, wey, pe bizin viz nimero 1. Wey, bien sir. Nou pe bizin, kouma dir, ena motivasion, valorizasion. Mo panse sak dimoun inik. Wey. Ek tou dimoun li bon pou fer enn zafer ki personn pa pou kapav repet seki li, li fer, anfet. Wey, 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 sa li normal. Ek mo pa kone si pa mo pe trouv enn espes problem, anfin, bon, mwa, mo pe pran li pou enn problem, sa, kouma dir, sa kote imitasion la, anfet. Ena enn kote imitasion ki pe deroule, mimik kiksoz ki kopie-kole enn bann zafer, et cetera. Mo gagn twa net la, mo gagn twa net. San ki to forseman inspire par li. Ek li osi enn konsep kot, si to vivan. Si to vivan, to bizin nimero 1 omwin enn fwa, parski premie lekours, kouma dir. Wey, forseman, si to vivan, sa vedir to nimero 1, parski to'nn sorti, to'nn sorti premie, to'nn sorti premie, to'nn ariv dan bit. To'nn gagn to premie lekours. To nimero 1. Sinon, to bien? Wey, mwa, mo bien. Mo reploy lor Moris la, mari kontan. Ok. Konbien tan kot to ti ete, konbien tan? Anfet, mwa, mo res Lafrans aster. Ek, wey, sa fer 4 an edmi mo pa retourne. 4 an edmi? 4 an edmi, li paret long, li, me, kouma dir, dan enn period, kouma dir, kot to pe fer kiksoz, to pe bouze, me li pas mari vit, anfet. 4 an edmi. Wey, letan mo'nn ariv isi, mo'nn zwenn bann dimoun, mo ena linpresion mo'nn kit zot yer. Ou kone la? Zis bann zafer inn sanze, bann deroulman, sipa metro, sipa ki zistwar, bann batiman, apre lamizik, ok, bann son inn sanze, ena son partou, kouma dir, wey. Bann dimoun inn res parey, me son inn evolie. Seki to pe rod dir, ou se, ena pli boukou son, to tann pli boukou son kot to pe tchake. Wey, anfet, lamizik inn vinn enn zafer, pa banal, inn vinn enn zafer, wey, kot tou dimoun gagn trap li, kouma dir. To trouve ki, zordi avek demokratizasion home studio, wey, kouma dir, sa deroulman la inn pas par la, to trouve enn paket dimoun pe sort bann prod, pe sort bann morso, enn deryer lot. Ek zot pa bizin pran permision personn, anfet. Wey, pa bizin pran permision ek personn. Savedir, zot pa bizin enn bon zafer tou. Anfin, nou pou dir so bon ek so move tou. Net. Parski li enn kouto a doub transan. Parski lefe ki to pa bizin demann enn figir pou, kouma dir, dir, wey, eski to pou pran mwa pou fer, eski to kapav anrezistre mo album, sipa mo maket, sipa ki zistwar. Dimoun la, li ena enn ordinater, li ena so lozisiel, li bizin take, li anrezistre. Wey, wey. To konpran? Apre, ena talan, bizin konn fer beat la, bizin konn fer bann demars la. Ek bizin konn sante. Bizin konn ekrir. Sa, wey, la, li rant dan lot size la. Me eski sa formil la, ki vremem ena kote kot, kouma dir, dimoun pena pou pran permision pou fer kiksoz, aster la, kouma zafer la, li open pou tou dimoun, ki enn bon zafer, e ki kapav ena so move kote, me kan to dir ki, savedir dimoun la, li pe ale, li pe al teste, li pe bizin, kouma dir, kelkepar, rant dan losean kot ena plizier dimoun ki pe fer kapav mem zafer ki li. Wey, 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 wey. Li pe compete. Me kan to get bann zafer ki sorti, ou bann zafer ki pe tande, ki to tande souvan, eski, kouma dir, li forseman relate ar sa? Mwa, parfwa, mo soke net, mwa. Parfwa, tou, mo mari soke. Par exanp, dernierman la, ti pe ekout enn zafer morisien la. Anfin, ti enn prod inpe sal, inpe malang net. Enn prod inpe sal? Wey, inpe, pa sal dan manier pe rant, kouma dir an franse, du rentre-dedans, sa ki ete. Non, mo bliye ki ti ete sa. An fet, enn ti zenes sa, li sante, sa vinn top, kouma dir. Ena plizir. Dernierman la. Apre, lor laplaz, yer, nou ti lamor serpan. Mo gagn sok. Non, me, an fet, o depar, mo pa'nn atann ki Morisien sa, parski mwa, mo pa'nn ekout sa, Ti lamor serpan, mo pa'nn tom lor la, mwa. Donk, mo pe ekout sa, mo pe ekout prod la, mo pe ekoute kouma sa pe sone. Anplis, ti enn transpor sa. Wi. Transpor la, se pa nou parler dan so kof lot, lot. Bon son. Wi, bon son, sa pe mari sone. An fet, zordi ena son. Son la mari bon. Ma dir, bann dimoun konn fer li. Wi. E, mari serye, an fet, ena preske tou ladan. Dan son la, dan son ki to'nn ekoute la. Dan son la. Zis sibstans la. Ma dir sibstans. Mesaz. Wi, textiel. Ma dir sexiel, non, non, pa sexiel. Sexiel la, sa ena li. Textielman, li mari pov net. Me selman, ena enn bann zafer ki fonksione. Kouma dir, enn bann gimmick. Enn formil, kouma dir. Wi, mo mari etone. Li mari interesan parski nou pe al kote Lafrik la. Bann Afrikin, souvan, zot travay o nivo bann gimmick, tousala. Wi. Bann zafer ritmik. Wi, ritmik. Ritmik bien. Li fonksione, li. Wi. Par exanp, mo tann, kouma apele sa morso, bann la dir mwa Big, sipa ki sant sa. Big Frankie. Big Frankie. Wi. Kouma apele sa, sipa Peye, sipa ki lot la. Peye? Pa Peye, sipa ki. Pa, ena telman, mo pa Peye gol, pa peye tape, sipa. Vre? Wi, wi. Non, non, mo pa'nn tande sa, non. Non, to ti pe dir li taler la, la. Pa, ena Big Frankie, ena One in a Million. Mo kone enn sant apel One in a Million. Bref, enn dimoun ki dir mwa Big Frankie, sa pa ti kone. Ena Roul Matak ki fek sorti, dir, ena enn sant apel Roul Matak. Wi, seye, me si mo check sa. Bon, e to get klip la, mo dir, to pe explik koumsa. Apre enn 30 segonn, to la, to enn malin bizin klak lor fes enn fam. Apre li taye. Wi, klak la. Sa trik klak la, bez klak la. Mo krwar Roul Matak sa. Non, bez klak, sipa ki ete la? Bez klak. Tape gol, tape, sipa ki. Tann pa gete. Tann pa gete, tann pa la. Wi. Tann pa gete. Mo pa kone, mo pa sir. Bref, tann pa gete la, trik la, e mari fonksione net. Selman si ti ena enn, to dir mwa poz ou la, mo poz ou la, normal la. Lor beat la. Lor beat la. Wi. Lor beat la. Forseman, pou ena enn de ti anba, bizin drese, kouma dir. Wi, wi. Sa forseman, parski parfwa ena beat la, kone so bann kes kle inpe tro, sipa sone, sipa ki, lot, me selman prod la dan lansam, li extra bon. Enn espes ti melodi, sipa ki, Ok. rant dan latet net. Selman si kapav servi sa deroulman la. Pou fer kiksoz inpe pli interesan, pou fer kiksoz pli interesan. San ki, kouma dir, nou bizin pas bann mesaz, sipa ki kalite. Anfin, mwa, dan mwa, kan mo fer seki mo fer, anfet, mo pa'nn prezant mwa nanye la. Wi, wi, wi. Wi. Anfet, mwa, Nicolas Ragounette, prezant-twa. Anfet, mo pa tro kontan konsep. Bonsoir Nicolas, non, non, non. Prezant-twa. To konpran? Non, li bon la, li bon la. Wi, premie kestion mo ti anvi poz twa, anfet, se to t-shirt mari nis. Eh, mo t-shirt la, mo pas par la, par azar, mo pas Rose-Hill. Ok. Mo pas kot enn magazin apel Kot Piale. Kot Piale. Wi, sa, mo trouv so ad lor Facebook. Sa kouler la ek sa lamok la, mo dir ala tir mwa. Wi. Bat lamok. E t-shirt la, li net, drese. Bat! Bat lamok. Mari bon. Wi, prezant-twa. Prezant-twa. Ale, mo prezant mwa. Anfet, wi, mwa, mo ne, kan mo ne, sa enn zafer, dan Moris mem. Apre, mo mars kat pat. Ok. Mo mars kat pat, lerla, enn moman done. Tann Pak. Wi, tann Pak. Tann Pak, mo al trap enn mikro. Wi. Koumans monte, to konpran la, koumans debout la. Koumans ekrir. An lane 95, par la, 98, to konpran. 95, wi, wi, 95, 98. 3 an, 98. Wi, zot pe fer deroulman la, pa pe kone kouma pou fer, non, ni. Kone la. Ok. Savedir, ena enn espes masinn, Enn espes sampler, kouma dir. Ok. Sampler la, ena nef bouton lor la, bizin sample, apre bizin kal enn ta nimero, sa ki ete. Ok. Pa trouv wave la, non, bizin kal li ar nimero, pi pran enn bout dan Wu-Tang, enn bout dan lot lot, ok, enn bout dan sipa ki, klasik. Apre ti ena enn bann CD beat, bann, ok, ti bout beat par isi, pe fer. Rap, nou pe koze. Rap mem la. Rap, rap mem. Pe fer deroulman la. Wi. Selman sa lepok la, dimoun pa pe pran li kont. Maler kan to pe fer sa koumsa, on va dir, paria, bann move garson, on va dir. On va dir, kone ninport, kone. Rakay. Bann ninport. Rakay, bann ninport, wi. Wi, wi, wi. To pe, to pe koz lane 98. Lane 98, 2000 la pe vini mem la. To al get enn prodikter, mam la pe rod manz lor to latet, li pe anvi fer twa sanze, fer seki li pe anvi fer, oubien, pa kone mwa. Sa li pa'nn forseman sanze depi lepok. Non, li pa'nn sanze, li pa'nn sanze. Wi. Donk, vini, vini mem la. Koumans ekrir, me pa ti pe ekrir, kouma dir, tann pak, sa la, ti pe ekrir, kouma dir, seki pe deroule dan Moris. Ok. To nom senn ti ki ete? Mo ti apel Gourik. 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 MC, to nom MC. Wi, mo nom MC ti Gourik. Gourik. Wi, wi, wi. G-U-R-I-K. G-U-R-I-K, Gourik. Anfet, sa nom la, sorti kouma, parski sa lepok la, tou dimoun ti ena enn psedonim. Me mwa pa ti ena, mwa. Wi. A enn moman done, pe reflesir, ki nom mo pou met ar mwa, mo dir. Mo ti mari kontan Gourou, Jazzmatazz. Kone zot kone? Donk, non, mo pa kone. Mo ti kontan sa MC la, ti anvi apel mwa Gourou, me Gourou, pa pou ena enn lot Gourou ankor, to konpran? Pa sa kantite Gourou ena la. Donk, nou azout enn ik ar li, to konpran? Ok. Li vinn Gourik. Nice. Donk, premie group, NAS. Donk, ena enn group apel NAS Posse. NAS Posse, dan Lor Pip. Lor Pip. Anfin, ti ena. Mo krwar zot nepli fer lamizik aster. Ok. NAS la, li ti avan NAS Posse. Ok. Savedir ti ena NAS. Ti ena NAS. Anfet, mo koumans par tann NAS Posse direk. Apre la, par rapor a sa, mo koumans al ekout inpe bann avan. Me, wi, NAS ki ti ete, ofet? Anfet, ti ena NAS, donk, NAS, ti enn group kot ti ena danser, ti ena MC, ti ena DJ, ti ena tousala, nou ti pe trase, nou. Me, wi, nou koumans fer instrimantal. Hip-hop? Wi, hip-hop. Zafer la ti pir hip-hop. On va dir, linspirasion, KRS-One, Public Enemy, lot Mobb Deep, Wu-Tang, lot la. Wi. Apre bann franse la, bann zafer IAM, lot, NTM, me nou ti plis dan bann zafer amerikin. Ah, amerikin ek franse. Amerikin. Plis amerikin, me anmemtan franse osi, parski par rapor a nou lingwistik. Exactement. Lingwistikman parlan, franse la ti pli, nou ti pli tann li, anfet. Nou ti plis tann bann text la. Me nou, nou kalite instrimantal, nou ti fer li amerikin. Me hardcore, hein, amerikin, hardcore, zanr Wu-Tang, Public Enemy, on va dir bann son bien lour, me, kouma apele? Gangsta rap inpe? Non, pa gangsta rap. Ok. Li ti plis, li ti plis konsian. Wi. Li ti plis konsian, wi, konsian, rap konsian. Apre ki gangsta rap inn vini, mo krwar? Plis dan enn ligne Public Enemy, mo krwar. Ok. KRS-One, kone, nou ti al enn tipe dan kote Cypress Hill, sa la, inpe dan model la. Wi. Konbien lekip, konbien ti ete alepok la? Lekip ti pa ti boukou nanye. Ok. Ti ena Bernard Ami, ti ena Michel Chiffon, ok, ti ena mwa, ti ena Robert, Robert Sadou. Apre, kisannla ti ena? Ti ena Rudy, Rudy McCoy. Ok. NAS. NAS. Apre, ti ena ser Bernard, Diana Ami. Ok, ti rape tou? Ti rape tou. Apre, ti ena enn tifi apel Vanda Bebe. Ok. Ti rape osi. Bann la ti ekrir zot text tou. Ekrir zot text rape. Ekrir zot text rape tou. Ti enn zafer extraordiner. Me nou, mo rapele, nou ti pe gagn pase dan bann sound system. Zar, bann Port Louis organiz enn sound system, bann la invit nou, nou vinn pase. Selman ti pe pas enn tipe, kouma ovni, ovni inpe. Kone, nou al zwe dan Sphinx, dan Rose Hill, nou al zwe dan Underground, sipa ki, enn ta landrwa. Ok. Secrets. Ti ena enn piblik pou sa alepok? Ti ena enn piblik, anfet, ena bann dimoun ti pe vini zis pou sa deroulman la, zot ti pe vini pou nou. Apre, forseman, laplipar dimoun Piblik diskotek. inn vini pou dancehall, pou sound system la. Souvan, ti ena bann sound system ki OSB ti organize osi. Plin dimoun ti organiz bann sound system la. Me selman rap la ti ankor touzour enn an mod ovni. Me zordi, mari kontan ki sa inn vinn koumsa. Ki, kouma dir, rap la inn fini, li nepli, kouma dir, enn mons koumsa. Inn evolie. Inn evolie, dimoun pe rant dan salon dimoun, kouma dir, dan lakaz dimoun partou. Wi, rap an zeneral. Rap an zeneral. Bann ti fer enn letid, mo krwar ti dir samem lamizik pli ekoute aktielman. Wi, wi, samem lamizik pli ekoute aktielman. Me domaz ki pa pe fer seki pe bizin ar li. Wi. Ek bann dimoun ki fer rap la, ki ena konteni. Ki ena, mo pa kontan dir mesaz, me kone mwa ki ena enn resers o nivo text, be, bann la pa pase. Par exanp, Lafrans, Skyrock, ki fer la pluie et le beau temps. Wi. Savedir, zot mem ki pou deside ki pou vande, ki pa pou vande, ki konser dimoun pou al gete. Ki to bizin ekoute. Wi, ki to bizin ekoute. Sa pase sis fwa par zour, mem plis ki tou. Par exanp, sa bann tib pe touye la, bann Booba, bann lot, sipa ki, PNL, sipa ki zistwar, kouma apele? Damso, sipa ki. Mwa, mo'nn al tom lor sa senn radio la, akoz mo tifi ekout sa. Ok. Donk, lerla, mo'nn al kone ki sa pe pase, kouma dir, lav servo dimoun, kouma. Wi, wi. E anfin, Damso, mo trouv li mari mons. Si ou get lor mesaz, et cetera, me kouma teknik, ena bann son ki li fer, ek mesaz, tou. Ena enn de ki mo ekoute, enn de mo pa ekoute, me kouma dir, to ena rezon ki radio fer lapli le botan, anfet. Ek mo pa kone, mo ena linpresion li preske partou. Wi, wi, wi. Mo pa kone si parski bann dimoun ki elekte ou selekte. Pa kone, se pa elekte, selekte, me se pa kone. Non, mo krwar biznes sa, hein. Ok. Savedir prodikter. Peye. Wi, mo krwar Pey elekte. Mo krwar ena enn zafer larzan deryer. Me forseman. Apre, ena, kouma dir, ki rezo, masinri, enn masinri sa deryer enn artis. Ki masinri deryer, ki zot pe fer? Par exanp, Lafrans, eski masinri TF1 ki deryer? Eski se enn partenarya ek France 2, se pa France Inter, se pa ki ete? Ek sirtou, ki zot pe anvi fer, anfet? Ki zot pe anvi fer? Ki la, what is the agenda? Exakteman. Ek kan to konpran zafer biznes, mo ena linpresion ki zot tou ena enn agenda. Exakteman. Get The Voice. To trouv The Voice? Ben, The Voice, tou sa bann dimoun ki pas The Voice la, bann ziri la. Me bann la kontigne travers lor TF1, savedir, si enn artis pou travers lor The Voice, kouma dir, an lantrak, se pa ki ete abitie met enn artis, kouma dir, koni, enn star, vinn zwe enn kout, me li touzour dan sa lekiri Universal la, la. Mo ena remark sa. Savedir, vire tourne dan zot bann program pou trouv mem dimoun. Vire tourne mem zafer. Mem dimoun, savedir bann dimoun la dan mem lekiri. Swa to integre ladan, ou swa to pa existe. Swa to pa existe. Oubien to bizin fer to semin ayer. Kouma enn pake artis fer Lafrans laba. Ek mo linpresion internet, dan sa kote la, li ena enn mari bon kote, parski vi ki li ouver, ek ena bann dimoun ki pe fer zot taf lor la e ki, kouma dir, konsistan e ki dimoun pe konekte ar sa. Wi, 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 net. Lafrans ena enn bann festival mari interesan pou sa, anfet, pou dekouvert. Ok. Ena enn festival ki apel Transmusicales de Rennes. Sa, bann seki pas laba, pa pas ayer. Savedir, letan li pou pas laba, lerla li pou gagn valer azoute, be ena bann dimoun ki pou anvi program li. Me selman, kouma li apele, Brossard, ki direkter festival la, la. Ok. Li extra, li ouver li. Ok. Ouver despri, li program enn bann lamizik ki zame ti pou programe ayer. Savedir enn espes tranplin, enn gro festival, enn siper festival. Savedir to pou gagn bann group ki fer lot kalite lamizik ki pou ploy la. Ok. To pou tann bann zafer ki to pa abitie tande. E apartir de la, to pou tann zot dan festival, lezot festival ankor la. Ok. Savedir si pena kalite tranplin dekouvert la, be sa napa existe. Kan to koz sa tranplin la, mo mazinn Sakifo, ofet. Sakifo. Eski pou twa li preske mem zafer, me selman an term, kouma dir, parkour enn artis morisien, eski li bizin fer so bann zafer isi a Sakifo? Wi, se viz Sakifo ki apre, parski ena bann dimoun ki explik li koumsa, anfet. Me anfet, mwa, mo'nn res La Réunion enn bon letan. Ok. Mo'nn trouve kouma Sakifo fonksione. Sakifo, se enn festival, e se enn lantrepriz osi. Donk, kan bann la program zot bann artis, bann la program bann artis ki, on va dir, bankable, ki dimoun pou vinn gete, parski zot ena enn biye pou vande. Ek apre, kone bann premie Sakifo, Sakifo ti pran boukou risk. Anfin, pa enn risk, me, kouma dir, ti plis ar leker, kouma dir, kot program bann artis pa tro koni, sepa ki. Wi. Be, zordi Sakifo, li vinn enn, wi, parey kouma enn festival deor, parey. Sof ki to pou trouv bann group lokal ki pou traverse. Wi, wi. Sa ki mo'nn gagn lasans al dernie Sakifo. Wi. Wi, ek lot deroulman. Li pa, konpare a bann festival Moris, seki mo'nn trouv diferan, seki premierman, bann la mari pros bann zafer. Me le kote sono, tou zafer, to tann li mari bien, ena bann gran, gran stage, wi, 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 ena diferan artis, me ena sa kote, efektivman, ki to ti dir la, ti ena group la, wi, DJ Seb. To konn DJ Seb? DJ Seb? Wi, enn group, mo pa konn si li ti sante, li vinn sante Moris, li. Li fer son Ale Chinwa, ale. Ah, wi, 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 wi. Enpe sa deroulman la, bann la vinn sante. Sakifo? Wi, bann la ti vinn sante, dakor, Sakifo. E man, piblik la, piblik la swiv, wi, vibre, vibre, wi. Vibre, man. Arive enn ler, mo ti pe remonte, mo pe al dan lantre. Bann dimoun ki pe rantre, mo fek fini pas ar sekirite, bann la pe danse, pe vinn, mo dir pe absorbe ver sa deroulman la, anfet. Non, me interesan, parski bann la dan enn mouvans, zot. Wi, ek to ena rezon seki to dir, parski se bann artis ki bankable osi, parski zot ena enn piblik ki pe swiv zot. Wi, wi, wi. Kan pe met zot non, be ena enpe dimoun ki pe bouze, pe vinn get zot. Exactement, exactement. Ek zot inn servi internet, ek, anfin, bann la kone ki zot inn servi, me mo kone zot mari aktif lor internet, ek bien swiv tou. Apre, ena bann artis ki zot dan Sakifo Records. Ok. Ena osi enn label? Ena osi enn label ki, Sakifo osi enn label. Savedir to gagn bann artis kouma Ti Loun, mo pa kone si zot ankor dan, wi, dan, mo atann, mo ekout li, lor sa label la, Maya Kamati, Alex Sorez. Ok. Fer rap la, rap maloya. Ok. Di mo sa gagn li. Maya Kamati, ok, Ti Loun. Ki ti ena ankor? Sa osi ti lor la, Nathalie Nathiembe. Enn paket dimoun. Savedir, li ena son ekipaz, li. Wi, eski, kouma dir, enn lobby, kouma dir? Ouswa li, eski enn lobby, kouma dir? Ouswa li, non, savedir, li enn deroulman kot, ala li la, programater la, li ena so bann sansibilite. Ok. Li pa pou kapav program tou dimoun. Par exanp, mo ti ena enn group apel Dopagal, La Réunion laba. Ok. Donk, nou ena, nou ti... Ki vedir Dopagal? Dopagal vedir defou an hindi. Ok. Donk, nou ti seleksyone pou zwe Printemps de Bourges, enn festival, enn gran festival an Frans, sa. Ok. Nou ti seleksion Réunion pou al zwe laba. Ok. Donk, sa festival la, se Tremplin Découverte, enn paket dimoun inn al zwe laba. Ok. Donk, Ti Loun, Graine Semée, Graine Semée, ok. An fet, ena enn ta artis inn travers laba. Zong, plizier. Ok. Donk, nou osi, nou ti laba. Kouma zot, kouma. Me nou ti ena enn manager alepok ki'nn mor, li ti pe fer demars pou nou kapav zwe Sakifo. Be, seki mo'nn konpran ki programater la pa ti kontan nou lamizik, oubien li pa ti pou program nou. Ok. Sa, mo pa kone kifer, sansibilite, oubien relasion ki zot ti ena ant zot, mo manager ek programater la, mo pa kone. Ouswa pena plas. Non, li ti kapav dir nou, sipa pa sa lane la, lane apre, sipa ki. Ah, ok. Parski bizin dir ki sa group la, letan li'nn sorti latet, pena boukou dimoun ti krwar dan sa group la, hein. Ok. Donk, manager inn krwar, ena enn lasal ki ti pe swiv nou, inn krwar ladan, ti apel Le Séchoir, ok, Saint-Leu, hein. Donk, bann la inn swiv zot. Letan zot pe swiv, avoy nou ti maket laba normal kouma tou dimoun. Ouais. Mo ti an rezidans Lafrans laba. Ouais. Mo gagn koudfil, bann la dir mwa, nou'nn soz, nou'nn selektione pou sa deroulman la. Sirpriz net sa. Sa enn kout la, nou ki ti an retre, deryer, underground, enn sel kout nou pas lor televizion, dan linformasion, pas lor radio RFO, sipa ki zistwar, klik, klik, klak dan zournal, kone mwa, Le Quotidien, lot, pe trouv de figir paret enn sel kou. Dopagal lor baz. Dopagal lor baz, gagn bann latak tou. To trouve, bann la pe dir nou pa Renyone, me normal, nou res La Réunion. Nou, imazine, nou res La Réunion, enn figir morisien, enn lot figir parizien. Me selman nou santi nou Renyone, nou. To konpran? Akoz sa, mi apel Dopagal. Ouais, nou santi nou Renyone. Bann la pe tret nou apatrid, sipa ki, moloyo, savedir pena idantite renyonez dan lamizik la. Bref, nou pas outre, nou al fer nou deroulman. Bien fer zot zafer. Bien pase tou. Bien pase tou. Bann dimoun seki pa ti pe, kouma dir, rant dan deroulman, bann bouz latet tou, mem programater, hein? Bouz latet, bouz latet li osi, mo'nn trouv li. Latet la bouz tousel. Ouais, latet bouz tousel. Ouais. Ala li la kouma sa fonksione. Savedir, ena osi bann programater la. Ena enn rezo. Savedir, mo kamarad kontan, mo kontan. Swa li pou dir mwa, "Eh, check sa," mo pou check sa. Savedir, ant zot mem, zot pou dir, "Ouais, ti pou serye to program entel, entel." Biznes la mars koumsa. Biznes enn festival, so business model. Ouais, business model. Li roul inpe koumsa, li. Savedir, li parey kouma enn lot biznes, ena rezo, ena seki, bann dimoun konsey twa, sipa ki, kouma. Ouais, enn biznes, sa, ti enn, ki kouma, to bizin kone kot to plas ladan, kone twa, kone market twa. Ouais, ouais, ouais. Ek apre, kouma mo pe dir twa, sa festival Transmusicales de Rennes la, olie to aplik twa pou al zwe Sakifo, vomie to aplik twa pou al zwe Transmusicales de Rennes, apre to pou zwe Sakifo. To pou zwe partou la. Ok. To pou zwe laba. Ok. Savedir seki to pe dir twa, seki anplas to pou tann pak la. Ouais. Anplas to pou, kouma dir, model twa, pou rant dan enn moul, ki to pou sanz twa, viz enn plas kot to pa pou ena pou sanz twa, ki to pou kapav teste to zafer ek anmemtan teste. Exactement, exactement. Me, kouma dir, pou Morisien, elas, pena enn platform. Savedir, me kouma nou pou fer, par exanp, get enn group pe fer enn lamizik inpe or di komin Moris, dir, mo al fer enn letour Transmusicales de Rennes. Kouma li pou fer sa? Ouais. Deza, premie kout, avan li programe dan sekter la. Pou li kone si li existe, wi, li vinn enn zafer. Exactement. Pou li programe dan baz la. Avan, to bizin fer enn tour, letour bann bar, kouma dir, ki otour sa deroulman la. Parski pou ena bann programater la, zot pou pase zot. Ouais. Zot pou kit festival la, enn dekout, zot pou al ayer, parski ena bann deroulman, ena bann deroulman otour festival la. Ok. Parski dan bann bar, par laba. Lerla, kapav, semenn, pa semenn apre, mo pou dir, lane apre, to kapav pou programe, kapav pa lane apre, kapav lane answit. Mo dir, met enn lipie laba. Ek apre, ouais, ena dimoun, zot avoy zot maket, sipa enn video, zot avoy sa, programasion Transmusicales de Rennes, bann la, aste. Wi, wi. Pran li, dakor net, pran li direk. Wi, ena plizier sime, kouma dir. Ena plizier sime, ena plizier sime. Get, ena enn group apel Tchege. Tchege? Tchege. Se enn group, fer enn melanz rock, dir kongole. Kamarad ki nou ena an komin ti fer nou ekout sa. Wi. Wi, wi. Ki Asley zwe ladan. Donk, sa group la, li ena zwe direk Transmusicales de Rennes, programasion tou. Ok. Me kouma dir, li ena avoy so proze la. Wi, wi. Mo panse sak proze ena enn konstriksion deryer. Savedir, bizin enn striktir. Enn lekipaz. Savedir, si pena lekipaz deryer, pa pou kav al dan bout. Kal, kal lem, kouma dir. Pou avanse, me pou avanse, avanse, rekile. Avanse, avanse, rekile. Lekipaz la ki fer deroulman la al pli divan. Bizin enn lekip. Ek pou mont enn lekip, bizin enn roulman osi. Wi. Wi, kouma dir, pa kav mont enn lekip brit kouma tou dimoun pe vini. Wi, anfin, nou pa kav res benevol toutlong lavi. Wi. Bizin gagn trasman, bizin gagn lavi. Wi, se enpe problem ki bann group gagne Moris. Sa fer seki mwa, mo'nn trouve, e kan mo'nn eksperyanse isi. Wi, wi. Se pou to mont enn lekipaz, to mont li o debi, il est vrai ki tou dimoun, zot trouv the bigger picture, to ena enn vizion, to pe partaz li, bann la ti pe donn zot lavi. Wi. Zot trouv sime la, zot, sof ki letan koumans pran sime la, nesesit enn investisman letan, ek defwa mem kas osi, parski to bizin bouze, et cetera. E ki forseman, bann la pa, li pa tini ziska ariv so ler pou li eklo, kouma dir, kouma dir, kouma dir. Ariv enn ler, zafer la arete, ouswa mem to, kan to pou get alafin sime la, lekip la inn sanze. Wi. Mwa, mo'nn reflesi lor la, mo panse ki, anfin, mo pa pe dir bizin fer biznes, biznes, se ki kan nou fer lar, lamizik, tousala. O depar, li pa enn biznes, li enn zafer, parski nou bizin fer sa, li esansiel. Nou bizin ekrir, nou bizin penn, nou bizin fer, pa kone, pe inport, nou bizin fer sa, nou. Bizin exprime. Aster la, kan nou koumans fer li, nou oblize reflesi, kouma dir, nou pe amenn enn lantrepriz. Si nou pa fer sa, nou pou al maye. Li absorb tou. Wi, nou pou res an plas, parski nou pa pe reflesi. Sa la, se enn sistem la. Anfet, nou kapav pa rant dan sistem ditou, nou zwe enn fwa par an. Nou res dan nou lasam, nou fer lamizik, seki nou kontan. Wi. Apre, se pa de fwa par an, nou fer enn konser par la. Sa, nou ena drwa, tou dimoun ena drwa fer li. Wi. Me dimoman ki nou pe anvi viv de sa, viv de sa, sirtou, e ki nou pe anvi zafer la propaze, e ki, pa kone mwa, evolie, evolie ankor plis, kouma dir, mem dekouver, mem eksperyans bann zafer, bizin enn kapital, kouma dir. Exakteman. Bizin batir enn kapital e monte kouma enn biznes. Mwa, mo panse bizin enn vizion global, kouma enn biznes, kouma. Savedir, kan pe mont, striktir la pe koumans forme, kouma dir enn group lamizik, zafer la pe koumans instale, bann morso la pe peye lokalman, kan fer konser, piblik la pe koumans konstrir. La, apartir la, bizin konstrir enn limaz la. Wi. Bizin ena so zimaz, bizin ena kominikasion, bizin ena enn dimoun ki okip vann sa deroulman la. Se ki si enn dimoun fer tou anmemtan, li enpe difisil. So lenerzi pou al, so lenerzi pou disipe. Pou al disipe, wi. Efektivman, bizin enn dimoun pou fer sa, enn dimoun pou fer sa. Se enpe defwa ki bann promoter, enn de promoter morisien ki repros bann artis, se ki zot pa striktire. Striktire. Wi. E zot pa disipline osi, pa disipline. E mo panse sa, li res pou nou enpe sa kote, bizin enn roulman, bizin enn biye ki pe sirkile, kot to kapav, kouma dir, permet twa dir, ok, twa to la, to pou gagn poursantaz, me twa to pou zis market zafer la, twa to pou get kominikasion, twa to pou mont dosie, pa bizin, twa bizin 10, 20 dimoun, me ena bann zafer ki bizin bann konpetans. Wi. Bizin bann konpetans ki diferan. Pa pou kapav, enn dimoun pa kapav, wi, kouma to pe dir, pa kapav fer tou. Ki nou vize, ki nou vize, yeah, nou motive, nou motive, sa fer.